Omuchakano isano na ibere. Elio monene agatebia nu soaso bwato ime amana abantu bao ekiera na akororire ng'a ayebweka aseke gorieke nigoro omonto omoronge ase obosi bwane. Oira namo naye ching'iti chichenegete chirabeke ng'wanso isano na ibere chinsacha ne chinkungu na ase kere eng'iti etachenegeti ibere ensacha ne nkungu naende oirane ne chinyoni chikoiruruka isano na ibere chinsacha ne chinkungu okora ayo ase eng'encho yokorenda kere egesaku kegenderere koba moyo ase ense. Nyuma ya amatuko 52 nindete embura ase ense etua amatuko 40 omobaso n'obotuko na kende gionsi nakorete kire moyo ase ense ningesirie na nu agakora ayo onsi buna omonene amochigete. Nu niga arenge na emiaka 501 engaki etoigo yachete ase ense. Nu agasoa ase obwato ime amo na abana baye abamura na mokaye na bakabamura baye ase ogwetoria korwa ase etoigo eria. Na ase ching'iti chichenegete chirabeke ng'wanso ne ching'iti kitachenegeti ne chinyoni na echi chionsi chikwagura igora ase ense chigasoa ase obwato amo na nu ibere chinsacha ne chinkungu buna Nyasaye achigete nu ekaba nyuma ya amatuko 52 etoigo egacha ase ense ase omwaka oria ekera nu akorire emiaka 501 ase rituko ria 12 riomotinyo kabere chinsoko chionsi chia amache chikabera ne chinguru korwa inse nebibao bya igoro bikaigoka nembura egatua igora ase ense ase engaki ya amatuko 40 omobaso n'obotuko ase rituko erio nu agasoa ase obwato ime amo na Shem na Ham na Yafet bamura baye na mokaye na bakabamura baye batatu amo na barabwo chigasoa ching'iti chiorosana echiakera egesaku ne ching'iti chigotua echiakera egesaku na echikwagura echiakera egesaku na kere enyoni yegesaku kende kionsi na chiro chionsi echiare moyo chigasoa ase obwato amo na nu ibere echi chionsi chiasoete chinsacha ne chinkungu chire moyo chiakera egesaku chigasoa buna Nyasaye achigete nu no monene akamosiekera egesieri. Etoigo erie ekagenderera igoro yense ase engaki ya amatuko 40 naro amache akamentekana agacheng'enenia obwato na koboimokereria igoro mono korwa ase ense. Amache agaichora akamenteka mono igoro yense n'obwato boria bogacheng'enena ase amache igoro. Amache akagenderera komenteka goichora igoro ase ense goika ebituno bionsi ebitambe ebiare ande onsi inse yerioba bigatubwa. Amache akamenteka goichora agatira goika ebirengo bya amaboko 15 igoro y'ebituno bionsi na chionsi echiare moyo chiare gotara ase ense chigakwa. Chinyoni ne ching'iti chiatugire ne ching'iti chiorosana ne chikwagura amo na mwanya banto bonsi bionsi ebiarenga ase ense enyomo bigasirigwa ebi bionsi biare koeyanera chimioro bire moyo. Nyasaye agasiria ebinto bionsi biare moyo ebiarenge igora ase ense mwanya banto ne ching'iti ne chikwagura ne chinyoni chia igoro
byonsi bigasiribwa korwa ase ense engima. Nuhu bweka agatoligwa amo nabwo barenga amo nere ase obwato ime. Amache akagenderera goichora igora ase ense ase engaki y'amatuko 150.